Governu planu atu harii sentru espesialista iha Timor-Leste, hodi hapara transferénsia pasiente ba rai-liur. Durante ne'e Timor-Leste seidauk bele halo tratamentu ba moras kompleksu sira hanesan kankru, moras fuan no seluk tan. Nune'e governu halo akordu ho ospitál rai-liur hodi halo tratamentu ba pasiente timoroan sira ne'ebé sofre moras sira-ne'e ho orsamentu ne'ebé boot. Ho kestaun ne'e, Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino hateten, Timor-Leste atu sai membru permanente ASEAN, nune'e governu sei harii sentru espesialista iha Timor-Leste hodi hapara transferénsia pasiente ba rai-liur. Agora ita sei tama ASEAN, ita tenke orgullu, ita ne'e labele nasaun inferiór. Ita tenke ho ASEAN hanesan. La'ós tinan-tinan ita haruka pasiente ba liur nafatin. Ita tenke iha planu, bainhira mak ita tenke hakotu pasiente la ba liur. Bainhira mak ita iha sentru espesialista. Ne'ebé maka kuandu Guido Valadares labele, privadu labele, nia tenke ikus ona iha sentru espesialista. Labele tan ba liur. Tanba sentru espesialista, nia hanesan mós Singapura, nia hanesan mós Malaysia, nia hanesan mós Austrália. Ida-ne'e maka nonu governu nia programa katak ba oin ita tenke sentru espesialista. Ita bolu espesialista mai, ita halo ita-nia ema sai espesialista, maibé ita labele dependente beibeik. Iha fatin balu trata ita hanesan, ita ne'e hanesan la hatene buat ida. Ita-nia pasiente labele ona, todan ona, sira la husik fila. To'o sira husik hela nia mate iha ninia fatin, kaixaun mós ita selu, roupa ida nia hatais mós ita selu. Se ita husik nafatin, hatudu katak ita la hatene ukun-an. Ita hatene maka hakarak hasa'e bandeira de'it, proklama de'it ita-nia independénsia, maibé ita labele enxe ukun rasik an ida. Dezde Timor-Leste asina akordu ho ospitál rai-liur iha nasaun tolu hanesan Malázia, Indonézia no Singapura, governu haruka ona pasiente timoroan besik 4000 mak bá halo tratamentu ho orsamentu took 60 resin. Husi pasiente ne'e maioria sofre moras fuan no kankru. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.